Ita, iti sabali manen apan nakigasangga sa Team Mortal a hero. Isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Tinanghisit nga anliniwan. Tampok itangal daw iti drama ana paulwan. Alipugpog! Nagsakitan ti imbaga ni Binita. Una kung no kay kayat nak, kainawis nak pa iti balayda. Kinat katawaan naklaeng sakbaya pinapanaw nak. Uray dag iti gagayom na. Kinat katawaan dakmutlaang. Ay, ulas apok! Nangag ko amin timbagbaga dagi jaya babalasang. Apong, awan mo't basol ko kadakwada. Pudno ngawan basol mo apok. Kasta talaga ti daddo matao. No sanda makontinto iti kalkali kaguman da. Kayat dati mang pasakit. Apong, Ha, kumaykan. Hagawid ta nigi balay ta. nasakit tinakon ko. Mapunas to ta. Kumaykan, kulas. Nasakit tinakon ko. Nasakit tinakon ko. Agdakan, kulas. Saan ka maturog, Apong? Ibagbagak ka maturog ka. Takas tati aramid ti tao. Lukas to'y arabin. Maturog amin na tao dito'y baryo. Saan ka tao, Apong? Ay, alipatamon. Tinay baga manay baon ka dito eh. Tapno agbiag ka. Akas kada kami at tao. Uwan, Apong. Agidda akon. Basta. Makay nanaka no agiddaken maturog ka, kulas. Malipatamat. Tinangsair ken ka no makaturog ka. Apong bubod. Ay. Italang apadasek ti maturog. Akas iti ibagbagam. Tapno malipatamat. Inaramid nagigi babalasang. Agbalin ko maagayam ko ida, Apong. Kang runaan jagnagan iti Binita. Kaguran akumot gayam. Pilitam ti maturog. Tapno malipatam ti naramid na po. Ay, makaturturog akon. Maturog ka batay. Nakaturogan ni Apong bubod. Siya? Sa anak ang makaturog? Talaga sa anak ang maturog. Iso asaan kumat amalipatan tinang pasakit kanya. Kasano nga tati maturog? Ha? Dakas nga angin ti dimtang. At daan niniwan iti sirok ti balay ni Apong bubod. Isulakit di tinang isang bay iti dakas nga angin. Rumwarak. Siyak, ti makatulong kan ka. Tapno malipatam, ti bagbaga nila kay bubod. Masirayak ti anniniwan mo. Naidumay ti makitkitak alangam. No adante kanting mo, adamot kanyak. Gabawan ti marabidam ita. Kaputa sa luhuban kan babaan dan niniwan ko. Anya? Ala, magnakan ako to nga tao. Ikuyog ka di teritoryo. Oh, sabalin ti makitak alangam. Si kamat lang ti makitak itay. Nadanting-anting mo. At damot kanyak. Umay kan.
Siyak tagbali na kadwa may ti amin nga ramidam. Huh? Pagtipunan ta ti anting-anting ta. Huh? Saan, Kulas? Di ka sumurot, itiday tama na ng lilaw! Ay! Di mo ikaskaso di talakay, Kulas. Umapal nga minkan ka. Iswa di na kaya ta sumurot ka kayo. Ha? Ha? Apong bubod! Umay ka! Umasidag ka! Agasam mo nga minayata nakapimpinta sa kapara ka Ay, Kulas. Kulas! Sana ka makasidag dita! Sikat ti pumanaw dita nagtakdiram! Taumay ka ditay! Kaya ko na, Apong bubod! Apong! Sana ka makakuti dito nagtakdiran! Saan na ka na makita pa day talakay, Kulas? Tinalikodan na kan. Ay! Nagkararamig ka niya! Apong! Di nagtalikudan! Saan ka tinalikodan? Napusipos lang yung ulo! Magnakan na patalikod na kay Bubod. Katitugot ko ni Kulas si teritoryo. Dakis nga angin! Yadayo na kami ditoy! Oh my God! Dakis nga angin! Ano na ito? Ay, kaya kaslap na manggoy ko yung kanya! Ay, Di na! Bitan! Ipatan na! Adatan dito'y taeng ko. Kitaan na, Kulas. Kasto'y dagbalin alangak, aging katsikat ikatuwak. Napintasak san ka di? Napintas ka? Oo. Apay. Saan ka diabot no? Timbaga ka napintasak. Nangisit nga ninihiwan ti makita? Nagpus ko nga sukyan ko rin ti bagin. Di ko nam. At dapay anting-anting mo, Kulas. Ada ka dito'y teritoryo. Ha, nabanginan ti amin na pagsarkan. Isungawan ti makatulong kan ka. Amunak ka din? Amamo ka. Nagkabukay ti sabali alubong. Huh? Sinipsiputan ka, manipot timtig ka. Pagharupan na dyan kay bubod. Ngaiso ti kagasata na nakakita ka ka. Ngam. Saan? Sino ka? Ti amam, ti makamam mo kanyak. Ti ama? Siyak ti lunod ti amam. Ha, pinaibalanag. Ngam. Titinam mo. Adda na ito kot ko apan nakabalin. Manipo di ti lobong tayo. Anya pan nakabalay? Panakabalin. Akasong ani ti adda iti amam. Ha, nagbidot ti amam. Iti panangibaon na kan ka dito idaga. Kaputa nakaunonak dito yan. Nakaunonak ng sika. Addakan ka tinangisit apan nakabalin? Nasao mo. Huh? Ka panunod ang langan ko las. At dakan itikot ko. Katsan ka na makarukat bahay.
Di nakamutan masarakan ti amam. Kaputan na banginan ti amin na pagsarkan. Dito'y unag ti daga. Anang ipupukak ka. Ay, agyam anak. Nagsakna pantisip ngat. Mabalin kong tagpag na. Agsawarak ta sa pulit ni Kulas. Anya na nagsikor ti kastoy. Patalikod ti panagnak. Tanapusipos mo't namin ti ulo. Ha? Diyas kiday jayan ang bit-bit ka ni Kulas. Iso day jayan. Tay na'y padamag idi mang gagamod. Gamot yamin. Kat awanan day jay. Tanabayagan ngawan nakakita kan kuana. Kilat kit di na nagpakita. Ha? Ada masabat ko na kay gamiti silaw. Haglingad at iti kasama ka na. Dito'y. Sana ko na makita pa no sino ba ita. Tay jay. Surutak day tatao. Ha? Anguray ka. Apay nga italama amiris ko. Nagsipngat. Naglawag ti pa nagkita. Ha? Saan ko akasapulan ti pagsilaw? Kasi ti limabas. Ha? Amokon. Karaman nga taday toy. Iti pan nakabalin nga inter ni Kulas kanyak. Makakitak iti kasipngatan. Ha? Ay sana bale. Apusipos ti ulo. Kan patalikod ti panagnak. Kadamat pan nakabalin ko. Ha? Ha? Suot at gilimabas dito ya tao. Oh, ha? Awanan ti dakis a babae. Kalaat a nagpukaw. Idi makabatog iti dakkel a bata. No kasta. Di ta ti pagruaran. Kuna nangagpada ti naggapan may. Pinaibulang ka no ti amak nga ari ti angin. Apay nga ngawan imbaga ti amak akas day. Mabagdakan na kun, Prinsipe Agilos. Adda basit atimak. Mabagdakak ka lang. Ayan niya tinagsaw. Ha? Basit aparswa. Kit aparswa. Nakita kan. Nung iti sa bali alubong. Wen, nakita na kun, Prinsipe Agilos. Ha? Amuklatan. Kasi ka ni Prinsipe Agilos. Uray, kasta ti juram akot tungit. Iswa, tulungan da kamat kita. Kasubat ti banang tulong mo kada kami. Kasta? Di amo jay bruha. Kat awanan di makatulong kan ka. Dito'y nangipupukan na kan ka. Ha? Kasan nga rod ang makarwarak ditoy? Ado kami makatulong kan ka. Uray, babasit kami apaswa. Kapailan ni alukatan. Di ruangan to'y kuweba. Nusang-sang kamay sa kami amangilukib. Kakabsat ko, babasit apaswa. Umay kayan! Ha? Nagadugaan ti kakadwan? Sayang, saan mo amaaramat di pa nakabalin mo? Gapo siguro kabinalkot naka tidakas apan nakabalin jay bruha anang yagkan ka ditoy. Muna di pagkapsutan iswa na isirak naka ditoy. Jak amo. Awan amok na aramidan tapno makarwarak ditoy.
mababasit aparswa. Sige, lukatan tayo ni nakaibubukan na. Lukatan tayo. Masalon ang makarwar ni Prinsipe Aguilos ditoy. Talaga ganam ang mudak nga oray kas ti itsura? Uy, matan, sika ti Prinsipe anang tulong kada kami. Prinsipe Aguilos. Iso at tulungan na kami kita. Ay, agsilaw gaya may titukak dyan sinurot kay tao. Hanggang, ha, apay nga ta. Kaslada mang itortorong kanya. Nakadano na kundi ti kabakiraan. Tuso ka mat lakay bobo. Ha? Ay, ti manggagamon. Ay! Ayan, Nicolas! Ayan, ti apo ko! Nagraraman ka launay lakay bobo. Apo kum ayaday jay. Asino ti mamatigan ka ngay nagagtikas na. Amon, dagiti kalugarak! Ayan, ti apo ko! Saan na makarwar tinangipupukat kan kwa na. Isuasan mo na makita pa'y. Ibagam dayan na! Saan na makarwar? Kasmet lang saan na banda kay suble. Tinapos-ipos nga ulom. Nanayon na itan. Kabuteng nakandag iti tao na makita ka. Ay, sa punag, Nicolas! Saan mo amaramid na ita? Kabutang balintikan na dipan ko. Ha? At balin ka pasurot ko, bobot. Dakas nga hangin! Balkutan nyo iti dakas sa panakabalinday talaka. Ang natala may din kanya! Nakarukat ka! Di nakabaylan si kabang gagamon! Ha! Lakayak anak itkitam! Namadanak iti na idumduma kinapigsa! Hop! Ha! Pinakabalan na kay Bobon. Ang subliak to. Ha! Ay! Ay, takrot! Di ka umadayo! Ibagam tayan, Nicolas! Ha! Nagpukaw akas lasok. Eh, patsak nga dalag ni ti asidad. Inang ipupukan na ka, Nicolas. Nagsawarak. Eh, Kulas! Ha! Ang galangugan ti pukaw ko. Nukas ta. Mangagdak ni Kulas. Ay, Kulas! Sa di mo tiyayan mo! Kulas! Dito'y Prinsipe Aguilos. Dito yan tidalan arumwaran. Ha? Kaslad na mga awag kanyak. Agal-alangugan iti panagdangag ko. Agda mang sapsapulkan ka, Prinsipe Aguilos. Ngam ay asapulan na ka. Agsarak kay tulad ta. Daytan di puerta! Pasungatan tayo di puerta! Nangag mo, Prinsipe Aguilos. Masungat tayon di pagruaran. Nalibasa mo, kasip nga tan. Atitan, rumor tayon. Marik na talagta ang nakapsuta. Agpapigsa ka, iti pagarian mi. Hapaman amakarwar tayo ditoy. Sumrak tayo tumatan. Iti ruangan sumrak iti pagarian mi. Agpapigsa ka, ijay. Mangag mo, ijay, Prinsipe Aguilos. Unti kulaaw. Dagita, akita, dito matayam, di bantay, wano, gwardya, iti kabakiran, nga saan mat, nga amin, at tumatayam, asiririloy, iti agpat nag,
Nasimpod puno na saya at agwardya. Antaman lang, dagiti pasurot disipngat, ako man kontra. Kasta tinakaparswaan da? Agpaiso dayta, naparswa dito'y lubong, tinaimbag kandakas. Ngam, iti kaanuman, dinto agari ti kinadakas. Dayjayin ti mga awag kanya. Nabatadan amang ko ti pagtaudan na. Kakadwa! Ato tao! Aglimang tayo! Aglimang tayo! Dara sa inyo! Aglimang tayo! Huh? Nagbutang dagiti babasit aparswa. Naglimengdan. Ulas! Hay! Sa di mo tiyayan mo! Hay! Awan! Saan kung saan na masarakan, Nicolas? Kasanon? No impopok na jamang gagamon. Kat sana na makarukat. Ha? Baklat! Sinaplitan na kon. Tiipos na. Pulipulan na klakit di na ito yan. Ipan ko amin na pigsak. Kasla, ada, may wakwak iti. Sige, kulas. Pangulang tipos na. Sige, basta. Nagtagtagay na paglagayam. Kung naklano agpaisun na jay. Nicolas, ayan na nga tan. Pudno amin ang natagtagainap mo, apong bubong. Ay, agyaman kung naklano pimanaw ka, apok. Well, pimanawak apong. Kat ada na panaknakak. Nakapsutak apong. Awan santipan nakabalin ko. Ngam tinabatad. Pudno amin, tinaitagtagainap mo. Pudno? Kaya't mo asawan. Ti may papa ni ti bakit amang gagamod? Dagiti ansisit? Kanti pa nang ipopok kan ka jay bakit? Agraman pa naglibas mo. Kaya't pudno amin. Wan apong. Dapasan. Mariknak anak kapsutak. Awanan ti pan nakabalin ko. Anya! Bueno gagayem, ditan tinagpatinggaan ti may sapay nga istorya, iti pan nakigasangga sa Team Mortal a Hero. Dito'y drama tayo. Alipopong! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kanitimat direksyon, Kirby Riviera. Musika, Jun Ributazo. Isagsabot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Alipopong!